Tuni jingkah date 9 July nikho in Elhingjol khosunga sepai, ipi sepai ding ham kihepon ahung uvin, hijat meithal chang hijat hi, hiche empty case. Hiche hi 194 hi khosung in akapdoh uvin, hichu adehset in haosate in kapna hijat hi akapdoh ahin, haosate in akapsetna ho banban in gave kit ute. Hiche hi window ahin, window akaptal deh uvin. Kotphung. Kotphung hiche ahin. Kot ho jong hitia hi. Hitia hi, asunga mi kihet diu ahitai, kap ho mo hi. Kot hi, anung langa pat a attack u ahin. Window lang kap hong uvin. Window a pat a hiche hitia hi kap uva, hitia kap hong u ahin. Chulai a changpang ho hitia hi kap hong u, mi kisel ding ahi sa uve. Sepai ho hi asuse mong mong tauve. Insunga tear gas choi khetlut kit u ahin, tu geiya hi in a peh nalai ahin. Hiche polanga private le ti hi, hitia kapset u ahi. Lang room hi. Ameu sia cheh uva, hitia window khet keh uva, hitia bol uvin. Common room chu common room ahi. Common room sung hi tihin athang tai. Polang ahi. Sung lang veu te. Window kap keh uvin, laiya bang hong hi meithal chang chuhna ngan ahi so. Touna ho kisan hi akap u ahi. Touna ho hi koi um inte ti hom khe tava sepai ngol, sepai namse gol. Meichang kapdoh ho chu hi ahin. Apatna lang kan vetsah chu empty case ahi. Bedsheet hong tai khet hom u ahi mun tin hi. Hiche hi bang kapnau chu ahin. Lai ho hi melse mong mong ahi. Meithal chang kiphut dan chu. Achang kiphut dan dimset um ahi. Chulai jong hi achang kiphut dan nalai in. Chang kiphut dan in. Oh, kapse deh uvin, se ding tapoi, sepai ho kisu, asuse mong mong tauve. Lang le kitchen ahi, kitchen lang jong veu te. Chulang room teni jong hi aban le in vet diu ahi. Tun kitchen ga veu te, lai kitchen ahi. Kitchen hi abol tauve, thil asuse deh suh tauve. Lai Sintex hi tui kikoi ahin. Tui kikoi nong kapse uvin, insung hitia tui thang hitai. Kitchen tin abol tauve. Hiche Sintex hi akaptal deh uvin, akaptalna chung chun uva lai koi um inte tiu ham khe talou, bang ho hitia hi kap kit e. Sepai kisa ngol, sepai ngol ngen ti hi, bang kaptal jeng u ahi. Sintex hi kapse diu ahi, tui tah hi pah ahitai. Hiche common room ahin. Tah hi common room kot jong hi akapse uve. Lai ho hi khetse uve. Kapse uvin, chulang hi tun veu te, gina lang pa hi. Gina lang hi hiche pa hi apho hong uvin. Ho, tin thil abol uvin, dong khetse uvin. Chair, lupna hi chair a na theh u na. Anoi a um u na. Chair ke dop khang ma chair a theh uva na. Anoi a um u. Amaho anoi a um u na. As, lungset sah uva ka de. Sepai ho in mi thum iman uve, tu jingkah in thal jong akilah doh uvin. Automatic thal. Thum. Thal thum toh. Mi thum ichan tauve tu jingkah in. Hiche khosung ahi, khosung Elhingjol, Sadar Hills, Kangpokpi District. Elhingjol Inpi te in. Na, tu jingkah. Kah sepai ho suhsetna hi. Chulai khu jong kap u hila na. Chong kap u hila. As. Ai thei mong mong hi ve. Tuin kah sepai ho vang ai thei mong mong hi ve. Lai jong kap u ham. Kap tong. Hoilai, hoilai jong kap u. Chulai hi kigol tho chu na. Chulai jong ani ding ni toilet. Abon va kigol chu lai a um kim ve lou chu. Khat ve room khat ka kap kit nge. Hiche hi. Sepai ho suhset het dinga video hung kisem ahin, hiche ho room khat ahin. Chilang a vang hi. Glass vang ani jep keh pouvin, lut ho tin aphet thang deh uvin. Almirah hong ahet hong kamu dan tai. Ka u khan call call le, phone switch off ti a. Le leng ka call le, ala call call lo. Khat ve call le, ala. Ahet thang deh uva, homi ten, khonunga sepai ho pot phat na, asuh tup mo hi. Ka va se a, in ho ka va se. Video call ka bol le, thei mo mo ke la. Sei ding bai hele, tu jingkah sepai ho suhset vang. Common room tai bol u. Jingkah thil kap u, choi tu gei hi nam sin lai he. Imit thip in. Hiche khosung entrance lamlen a pat a hung lutna lampi hilai. Hengjol khosung hi.